Bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Saint Boss. Welcome sa iyong programa. Aramon niya ito ko niya pong aldaw na ininin Martes. Tuesday po mo niyan, petsa 26 sa bulan kan Oktubre 2021. Halipot lang pong iribanan ta, mga 15 minutos. Digi po sa aldaw na ini dahil pag alas 11, papasok po ang ating mga kaibigan, mga kasama, diyan po sa Department of Health para sa Chikahang Pangkalusugan. So, antabay lang po kayo mamaya para po sa mga updates mong irari manungod sa COVID at kung siyempre iba pa manungod po sa tuyang salud. Diba, sa mga kababayan niya, mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po sa lingkod, Mardela Daingiba, sadik sana, pero tiyan. Good morning sa mga kababayan niya to na nag-uruli. Ingat sana. Saray sana. Technical side, kasabay niya to sa mga pag-iriba, June na Pulis, Siringman, si Nems Flora. Kasabay siyempre sa mga pag-iriba sa DCGB Social Media Department, Arvin Lad at saka si Richard Astor. At siyempre sa tuya pong katuwang. Diyan po sa Production Assistance Center, ang kaganda ng South Angel Mustaza. Sa luwa, sa Mega Force Patrol, sa padawat pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banwa na sin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaw po dyan sa 3rd District, si Pading Jimmy na salita. Sa 1st District, Pading Jomar Bien, nakaprangkisa sa Daraga sa Banwang Sotel. Ang tito ng Albay, Renz Luna. Yawn man sa All Albay District, kasabay nga to dyan, as tuya pong partner sa mga istorya, sa mga pangyayari dyan sa Old Albay District kasi sa southern part ka mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Digdi sa Legazpi Port District, padagos pong nag-iikot, naglilibot ang babaeng walang pahinga. Ans Galero together with Mata ng DCGB sa Kalsada, Henry Boy Mata. Duman sa Regional Center side, siyempre kasabay niya to mga tugang ang malapit na naka-pre-K na The Flash, partner Luis Bursi Barcena. And then sa pangarap po kan sa tuya po na mga pag-iriba sa hierarchy, mga tugang Campiban Broadcasting Network Incorporated, Ma'am Brenda Bayona Luxin, si Sir Nonoy, si Sir Glenn asin si VP Henry. Kami po ka boss, pinapabon sa rong mogmang patara-tara sa kada membro kang pamilya. Sa muyang pong pagsalular, mga kabayan na imang kamo sa mundo, sana ariglado ka mo. Padagos lang, huwag bibitaw. Pray hard, dahil naman na, pray hard at work. Diba? Pray until something happens, push mo yan te. O bueno, mga to, ganito para haloy para mo sa mga istorya hali po dyan sa luwas. Nasa linya na po. At sa tuyang mga katuwang sa pagpapaabot ng mga impormasyon. This time, Hans Galero nasa linya. Hans, good morning tabi. Let's come in.
Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag pa niya itong Bareta Kumpiyansa ang Albay Veterinary Office na posibleng bago matapos ang taon 2021 maibaba na gikan sa red zone status nagtapira mga munisipyo sa syudad sa probinsya ng Albay sa pink zone status kun ang pagkurununan ining ASF o kaya ang African Swine Fever. Ini ang informasyon na napigtaon ni Dr. Pancho Melia na pamayokan na sumbitan ng opisina kung saan matapos na nagkapirang mga semana o kaya 40 days na nagbugtaksinda ng Sentinel Pigs as in nagkolekta ng mga sample sa mga apektadong lugar kan ASF na notaraninda na negatibo na ang mga ini sa siring na helang. Sa inda ng pigahagad mo niyan sa animal industry na taonan na sinda ng sertifikasyon na i-lift na ang red zone status kan mga apektadong lugar tanganin na makabalik na sa normal ang stocking asin pag-aatama ng mga urig sa nagkapirang mga banwaan o sunod sa probinsya kan Albay. Kung magigiramduman ang mga konsideradong infected zone sa Albay iyo ang banwaan kan Bakakay, Daraga, Kaibahan man ang syudad kan Legao, Malinipot, Malinaw, Owas, Piduran, Pulanggi, asin man ang syudad kan Tabaco. Alagod ko na yung kaso man talaga matawala na ng sertifikasyon na sunod naman nindang move may kinaraman sa bagay nini yung restocking asin na repopulation naman kan mga urig dahil sa aram nila na talagang naapektaran man ang mga lokal niya na para ataman nin urig sa probinsya ng Albay may kinaraman sa helang na ESF. Sigon sa iya, naog masinda dahil sa phone pa ka na pulan kan Marso presenteng taon dahil na nadugangan nin panibagong kaso ng ASF at probinsya kan Albay. Ayun, so mahalat sindangon yung kan certification from the Bureau of Animal Industry. Tapos ining para ma-certifikaran na dainan ning ASF digdi sa tuya pag nag-survive sa mga sentinel pig na pinagwagas sa iba-ibang mga affected areas. Yes, kasi 40 days na observation ito sa mga sentinel pigs tabi, Sir Mar. Ayun, okay. So, pag okay na yan, restocking na. Yes, balik na naman sa normal. Pwede na ako magsimula ulit. Pwede na ulit. Mabubuhay na ulit ang mga pigs. Wala ko si John. Mabakal naman sa mga litson ko. Hindi, kanakalagi kasi, dako lang nag-agam-agam, dahil na nag-ataman eh. Ayo. Dahil na uminataman una, tadayin kasiguruhan. Di ba? And sa pa kayan, Sir Mar, sa nailing nindang posibleng maging positibong epekto naman in kaso talaga ma-declare na ASF free ang Albay, posibleng magbaba naman sa presyo naman ng mga produktong karne. Natural. Dahil lang pagkakuto naman ka mga nasa luwas. Yan. Yan ang medyo nagiging problema. Pag may parabakal o fakturador, minalangkaw. Ayan, sana bago ipaktura, isatisfy muna ang pangangaipo sa banwa. Yes. Dapat arog kang kutang patakaran. Kundi, dahil man na nakakagibo ka na ordinansa ba ka? Pero unlike sa parang industry nangyari, sa Ginubatan yata mayroon eh. Pero in some other municipalities, wala. So sana all. Okay, sige. Tabi, Sir Mar, ang good news man sa landokan na agrikultura digdi sa probinsya kan Albay. Ang Galero with Boy, DCGT. Thank you very much, and boy, belated happy birthday, Tabi. On the returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And happy birthday mapalaan kay Congressman Joey Sarte Salceda. Sir, happy birthday po. Many returns of the day. And then, siyempre, si Jun Garcia. Yung aming dating sireno digdi. Happy anniversary, inaanak. At hindi kayong dalawa. Nakapirang taon na kamong dua. Ayan, pagpatuloy. Okay. O bueno, dagdagan tapo ng istorya. Aligyan sa los, lipat kita naman kay Pading Jomar Bien. Pading, let's come in, Pading. Salamat pa din, Mar. Good morning sa mga parantabay. Nakatala na magbisita digdi sa syudad kan Tabaco, Singbanwan, kan Bakakay ang Vice Presidente kan Pilipinas na si Vice President Leni Robredo sa maabot na Huwebes sa 28 kan bulan na ini. Kaya pala mayroong mayroong anong tawag yung caravan. Roger, on that sa mga supporters kayo dito na masabat sa may partikan buwang. Roger. Basado sa impormasyon na nakuha kan DCGB News na digdi sa syudad kan Tabaco ang katuyuan kay ni iyon bisitahon ang barangay Angas kan San Miguel Island
kung sa hindi ko naman na programa ang Office of the Vice President na aparte kang angat buhay itong Lambaklad Project na enot ng pinag-award sa may 19 Fisher Folk sa naunang bita na barangay. Maghali, dur-diretso lang dahil na ini mahapit sa sentro kan Tabaco, Padingmar. Pag ma-commute lang ini from Naga City, dur-diretso digdi sa pier sa Fatima Peaceport, then mapasiling na sa Isla Can San Miguel. Paggali naman sa barangay Angas, sinabi naman sa satuya ni Mayor Dinky Romano kan Bakakay na madiretso sa saindang Banuaan ang Vice Presidente kan Pilipinas sa paagi kan Pili Port, asin paggali duman mapasiling naman sa barangay Pulang Daga. Tangani na igwaman pala duman na Lambaklad Project o ma-award kan Lambaklad Project sa Fisher Folk Association kan Mapulang Daga. Baghali duman sa Mapulang Daga sa initial na informasyon na nakuha kan DCGB News sa paagi ni Mayor Dinky Romano, ini mabalik tulos, mahali tulos sa Banuaan kan Bakakay, dahil taram na kunmasay, dahil naman aram ni Mayor, pero mahapit muna sa harong ni Congressman Ed Salagman para dahil duman magparangod to. Ayun, okay. O mga alkalde kan Tabaco and Bakakay na sinda mabibisita kan Vice Presidente asin sinda recipiente kan mga programa o proyekto kan Office of the Vice President. Roger. Yan ang report, Jomar Bian, DCG. Thank you very much, Paring Jomar. So yan, expected po yan because si Congressman Lagman is stalwart supporter po yan ni Congressman ni VP Leni, no? And maging si Mayor Crisel is talagang pink siya. Di ba? Liberal kasi sila, di ba? Okay, so sa ano pala yan, Webes, Petsa 28, kakaigwa ng pagbisita ang Vice Presidente para duman sa mga proyekto manangod sa angat buhay. Yun ang medyo positive outlook dyan sa Vice Presidente despite of kaunti ang pondo at kunti ang naibibigay sa Office of the Vice President, pero may mga proyekto pong naipapagibo. Arog sa pagpangat sa buhay, kasabay na po itong housing. Kung natatandaan po nindo, ang tinirada ng Bagyong Rolly ang ginubatan, antimano na kapag kulukartulos, mga tugang nin maawot sa Sanggatos Garong Harong ito. Ha? Diyan po sa area iyan, sa relocation. So, ilingunta ang mga maging development, mga tugang, digdi po sa mga masunod pong mga panahon. Alright? So, diba sa mga kababayan niya to, huwag kayong kidit. Di ba pura iriwal? At saka, advice sa mga gumagamit ng Facebook, ng social media, hindi lahat ng nandyan ay totoo. So, dapat nating matuto tayong mag-alam na aramon kung ano yun arin ang peke, asin rin ang bako. Asin magkaigwaning sa diring discernment kung ano ba talaga ang gusto natin sa buhay natin na mangyari. Digdi po sa maabot po na eleksyon. Sabi ko nga ni, bako niyan ini, crucial ini, not only sa presidente, kundi pati sa pinakababa, mga tugang na mga opisyalista, because meron tayong magiging hahampangon nito sa mga lokal, ini po na full devolution. Pag naligwa kita dyan sa pagpirili ka mga leaders niya to, mga tugang, ang magkakaigwa kita ng problema. So bahala na tabi ka mo. And I hope na this country would not be divided again, mga tugang, just digdi po sa political indifferences. Dapat common good lang tayo. And kung sisay man ang gumana, let's start anew. Magsunod ko ng mga programa. Tapos kung pag-abot na magka-eleksyon, di siniblagan naman kita. Di ba? Yung mga nagsasabi na sa mga nailihir, ngayon, my loyalty to my party ends when my loyalty to the people begins. Di ba? Yan ang dapat na tawanan po na ba kung nakatukaw na, pagka para ipit pa so kalaban, maski project di laban titawan. Arog ka ang eleksyon sa Pilipinas. Politika talaga. O ingat-ingat mga kapatid.
Maraming mga ako. Mga mabuoton. Yan, kaway-kaway, parang close kayo. Yan sana. Alright, okay na mga kapatid. Talagang maiksi lang ang oras natin. Kaya duman sa mga kababayan saaga naman kita mag-iribanan, no? Duman po sa mga kabarangay ingat na lang po tabi data sigurado pa ang COVID, no? Igwa pagiraray, mas nga nipigsabi kang national government o kaya kang DOH sa national lang ay pababa kita o low risk na lang. But then baka sa Manila lang ito. Ubutig di po sa tuya. Minsan na season. Kahapon 35 lang at 2 sa Albay. Pero the other day, Dakol, di ba? Kaya huwag tayong pakampante. Okay. O bueno, mga kapatid. Thank you very much po tabi sa Induga Boss. God bless you. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpacker